Biliyorsunuz dünyanın her günü bir hastalığa ayrılmış durumda. Bugün 3 Mayıs ve 3 Mayıs Dünya Astım Günü. Baktım da medyaya astım hakkında böyle korkutucu açıklamalar yapılmış. İşte senede 180 bin kişi ölüyormuş. Hastalar gerektiği gibi tedavi edilemiyormuş. Hatta bu senenin astım bilmem ne derneğinin sloganına göre herkes için astım tedavisi teması temel alınmış. Ya önce şunu söyleyeyim ki astım öyle korkulacak bir hastalık değildir. Ben birçok hastanın astımdan değil de onun yarattığı stresten, sıkıntıdan, korkutan rahatsız olduğu kanaatindeyim. Oysa astım dünyanın en iyi tedavi edilen hastalıklarının başında gelir. Tedaviye çok iyi cevap verir. Üstelik de astım çoğu zaman çocukluk çağında başladığı için insanlar daha küçük yaşlardan itibaren sağlıklı yaşamayı, sağlıklı beslenmeyi, hareket etmeyi, sigaradan, alkolden uzak durmayı, stresten kaçınmayı, güzel uyumayı öğrenirler. Ve bu sayede de sadece astımdan değil, bütün kronik hastalıklardan uzak kalırlar. Astımdan senede 180 bin kişi ölüyor şeklindeki açıklama tamamen palavra. Ben 79 senesinden beri göğüs hastalıkları içindeyim. Yani herhalde birkaç 10 bin astımlı hasta görmüşümdür. Ya bunlar içinde doğrudan astım yüzünden ölen hasta ben inanın ki hatırlamıyorum desem inanın bana. Ölenler tabii ki olabilir ama bunların çoğunda altta yatan başka hastalıklar vardır. Veya birlikte bulunan başka hastalıklar vardır. Veya adam hem sigara içiyor hem astım ilacı içiyordur. Başka birçok faktör araya girebilir. Yani astımın kendisinin bana soracak olursanız ölümcül olma ihtimali tabii ki sıfır diyemeyiz ama yani yok denecek kadar, ihmal edilecek kadar azdır. Bütün mesele de ilaçlardan önce sağlıklı bir hayat tarzı tutturmaktır. İlaçlar tabii ki gerekli olduğu zaman mutlaka hasta için çok önemlidir. Ama şu da bir gerçek ki dünyada en çok gereksiz ilaç kullanılan hastalıkların başında da astım gelir. Ve de birçok hasta aslında astım olmadığı halde astım diye damgalanır.